Чӑваш Енре кадетсен пӗрремӗш форумӗ иртрӗ. Ӑна Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ҫуралнӑранпа 100 ҫул ҫитнине халалланӑ. Уява ун ячӗпе хисепленекен ҫӗнӗ вӗренӳ ҫулӗ тӗлне хута янӑ кадет корпусӗнче паллӑ турӗҫ. Форума республикӑри кашни районпа хуларан 500 ытла кадет хутшӑнчӗ. Ҫар маршӗсемпе пӗрлех тӗнчипе паллӑ рок-кӗввисене шӑрантарма пултарать кадетсен оркестрӗ. Флейта, параппан тата ытти музыка инструменчӗсене кадет корпусӗпе тӗп хулари урӑх кадет класӗсенче вӗренекен 20 ача калать. Эпӗ оркестрта виҫӗ ҫул вылятӑп. Манӑн инструмент туба ятлӑ. Мана питӗ килӗшет выляма оркестрта. Ҫитӗнсе пыракан ӑрӑва патриотла воспитани парассипе республикӑра чылай ӗҫлеҫҫӗ. Шырав ӗҫне явӑҫтарнин пӗлтерӗшӗ пысӑк. Форума пуҫтарӑннисем ҫакнашкал шыравсенче тупнӑ япаласемпе паллашма пултарчӗҫ. Кадет класӗнче вӗренекенсем ӳссе ҫитӗнсен хӑйсен пурнӑҫне ҫарпа, йӗрке хуралӗпе, патшалӑх е муниципалитет ӗҫӗпе ҫыхӑнтарни иккӗлентермест республика Пуҫлӑхне. Чӑваш Енри кадетсен пӗрремӗш форумӗнче тӗрлӗ лаптӑкра ӑсталӑх урокӗсем хатӗрленӗ. Ҫавах та уявӑн чи кӑткӑс саманчӗ – кадетсен балӗ. Кӑҫалхипе Чӑваш Енре ӑна ҫиччӗмӗш хут йӗркеленӗ. Шӑмӑршӑ шкулӗнчи кадетсем маларах вӗренсе тухнисем мӗнле ташланине курса хӑйсем те бала лекме ӗмӗтленнӗ. Вальс ташлатпӑр, формейшн тата стандарт. Тата эпир свободный композици ташлатпӑр. Чӑваш Енре кадетсен юхӑмӗ ҫултан-ҫул аталанать. Пӗлтӗр 177 кадет класӗнче 4000 ытларах ача пӗлӳ илнӗ пулсан, кӑҫалхи вӗренӳ ҫулӗнче 18 класс ытларах йӗркеленӗ. Вӗсенче халӗ 4560 кадет вӗренет. Элӗк районӗнчи Чӑваш Сурӑмӗнчи кадет класне 2016-мӗш ҫулта уҫнӑ. Ҫавӑн чухне унта 12 арҫын ачапа икӗ хӗрача пӗлӳ илме пуҫланӑ. Чӑваш Сурӑмӗнче вӗренекенсем шкул тата район чысне хӳтӗлес ӗҫре пӗрре мар палӑрма пултарнӑ. Виҫҫӗмӗш ҫул вӗренетӗп. Мана кадет пулма питӗ вӑйлӑ килӗшет. Эпир унта строевой подготовка хатӗрлетпӗр, перетпӗр тата стройпа ҫӳретпӗр. Стройпа ҫӳрени мана питӗ вӑйлӑ килӗшет. Эпӗ кадетский класра командир капрал. Эпир пӗрремӗш ҫулне кадетский поверкӑпа республикӑра пӗрремӗш вырӑн йышӑнса. Чӑваш кадет корпусӗ Совет Союзӗн Геройӗ Александр Кочетов ячӗпе хисепленсе тӑнипе тӑванӗсем мӑнаҫланнине каларӗ паттӑр мӑнукӗ Дмитрий Яковлев. Республикӑри чи лайӑх ҫамрӑк армеецсене Михаил Игнатьев ятарлӑ удостоверенисемпе паллӑсем пачӗ, кадетсен форумне малашне ҫулсерен ирттерме шантарчӗ. Чӑваш Ен кӑларӑм валли Ирина Николаева, Наталья Егорова, Михаил Солин.